Anda masih bersama Sudut Pandang dan kita kembali membahas mengenai pemilu Malaysia tahun 2008 ini bersama Profesor Datuk Muhammad Abu Bakar, Jabatan Pengkajian Antarabangsa dan Strategi Universiti Malaya. Terima kasih atas kehadirannya bersama kami, Pak Datuk. Pertanyaan pertama, seperti yang kita tahu, 2/3 dominasi Barisan Nasional di Parlemen telah terpatahkan walaupun hanya sedikit. Bagaimana menurut Bapak? Ya, ini suatu perkembangan yang mengejutkan, bukan sahaja kepada parti yang memerintah yang sudah pun menguasai negara ini semenjak sebelum merdeka lagi, apabila ia berterusan memenangi 2/3 majoriti, dan keselesan ini seolah-olah diambil mudah. Tapi pada kali ini ia hanya sekadar memenangi majoriti mudah ataupun simple majority, ditambah pula dengan kekalahan teruk yang terpaksa diterimanya di beberapa negeri, di Penang ataupun Pulau Pinang, di Kedah, di Perak, Selangor, dan juga ketidakupayaannya untuk mengambil alih pentadbiran dan pemerintahan Kelantan. Jadi kesemuanya ini sekaligus semacam menamatkan glory ataupun keagungan Barisan Nasional, dan sebelum itu Parti Perikatan yang telah memerintah lebih kurang 50 tahun itu. Ya, seperti yang kita tahu, Kelantan masih tetap dikuasai oleh PAS. Nah, apa ini artinya? Apakah Barisan Nasional masih belum bisa menembus atau merebut hati dari pendukung PAS? Ya, bukan suatu yang luar biasa sekiranya PAS dapat dikalahkan, karena pada masa dahulu pun PAS di Kelantan pernah dikalahkan. Tetapi cara ataupun pendekatan kepimpinan Barisan Nasional ketika menangani PAS di Kelantan dan rakyat di Kelantan menunjukkan mereka ini umumnya naif, tidak berkeupayaan memahami minda orang Kelantan, tidak dapat menyelami perasaan mereka. Sebab itu retorik politik dari kepimpinan Barisan Nasional dalam propaganda mereka untuk memenangi Kelantan menunjukkan suatu macam kejahilan. Apa yang menurut Anda tidak dimengerti oleh Barisan Nasional? Apabila Anda mengatakan bahwa ada yang tidak dimengerti oleh Barisan Nasional sehingga tidak mampu merebut hati warga Kelantan, seperti apa yang tidak dimengerti oleh mereka? Semacam mereka ini juga daripada kalangan warga Kelantan juga terpedaya oleh pendekatan yang serupa. Apabila mereka ini juga terjerumus untuk memikirkan soal pembangunan dan sebagainya, habuan material dan sebagainya. Sedangkan sebahagian besar daripada rakyat Kelantan begitu independen dari segi kehidupan mereka. Jadi dengan sendirinya mereka tidak mudah untuk tertawan dengan sogokan dan retorik politik seperti itu. Itu satu contoh yang paling mudah. Dan kedua, bagi rakyat Kelantan, mereka ini dapat menikmati hidup yang agak selesa, walaupun dengan pendapatan per kapita yang tidak sebegitu tinggi, kerana cost of living ataupun harga hidup di negeri itu tidak menyukarkan mereka. Barang-barang masih murah ataupun seumpamanya. Jadi dengan pendapatan yang tidak sebegitu lumayan pun, mereka masih boleh hidup baik, dapat bertahan dalam keadaan yang sedia ada. Jadi janji-janji pemodernan, janji-janji pembangunan dan seumpamanya boleh membawa suatu risiko baru, sama ada harga akan melonjak naik ataupun membawa kepada pembandaran ataupun urbanisasi yang berarti kaum lain daripada negeri-negeri yang lain di persekutuan Malaysia. Ini sebagai contoh mudah yang jarang disebut ataupun jarang menguasai pemikiran mereka yang cuba menangani realiti di Kelantan. Lalu seperti yang kita tahu, banyak politisi muda yang bertarung di pemilu kali ini. Nah, di antaranya bisa disebut Nurul Izzah dan Fong Fok Kuan dari Partai Aksi Demokratik dan bahkan Khairi Jamaluddin dari Barisan Nasional. Bagaimana menurut Anda, seberapa besar signifikasi mereka atau peran mereka dalam menarik suara dari warga Malaysia? Ya, kalau kita merasakan mereka ini muda, oleh itu sukar untuk mereka berdepan dan berinteraksi, itu juga tidak benar. Karena bukan sedikit yang tua, yang sudah berusia, yang sudah berpuluh tahun berada di parlimen, mereka ini juga tidak aktif. Ataupun setiap kali mereka berucap, mereka memperlihatkan kejahilan ke, ataupun kebodohan ke,
maka bukanlah suatu hal yang mengejutkan sekiranya orang muda juga dapat menampilkan diri dengan baik. Apabila mereka dapat menyuarai dan mengartikulasikan idea dengan baik dan menyampaikan hujah mereka dengan berkesan, ataupun dapat menyalurkan hasrat generasi muda yang seangkatan dengan mereka. Ya, kalau kita melihat dari sokongan yang jitu dan padu, mungkin tidak sebesar mana. Kerana sebagian besar daripada mereka yang menyokong golongan muda yang menjadi calon ini ada terdiri daripada golongan yang memprotes, protest voters. Artinya tidak semestinya mereka menyokong Nur Izzah barangkali. Tetapi mereka ini terdiri daripada golongan anti-establishment. Golongan yang tidak senang dengan itu, tidak senang dengan ini. Dan akhirnya mendapati kemunculan calon-calon muda tadi sebagai saluran yang bertepatan dengan kehendak mereka. Sebenarnya itu masalah persepsi saja kan Pak, yang antara melihat gelas itu setengah penuh atau melihat gelas itu setengah kosong. Tapi tetap pada kenyataannya partai oposisi banyak mendapatkan suara. Ya, kesan daripada segalanya ini ialah habuan itu dikecapi oleh parti pembangkang. Ini tidak dapat dinafikan atas sebab-sebab yang berlainan. Malah kita boleh tambah lagi bahawa faktor-faktor lain yang sedia diambil kira oleh pemerhati dan penganalisis politik sebelum ini, iaitu faktor pemilihan calon, faktor isu yang meluas diperkatakan seperti harga barangan ataupun barang-barang, pergerakan Hindraf, iaitu pergerakan bertindak kaum Hindu, kenyataan Dr. Mahathir sendiri berhubung dengan kepimpinan yang ada. Segalanya ini semacam bertemu, berpusu dan berpusat dalam suatu keadaan bernama pilihan raya. Artinya segala luahan yang terdengar selama ini tersalur dalam pilihan raya ini. Apatah lagi dalam keadaan media massa perdana, mainstream media, tidak dapat lagi mempengaruhi keadaan seperti dahulu. Kerana dalam keadaan masyarakat yang agak berpecahan, fragmented, akibat daripada saluran dan media yang banyak hari ini yang mendedahkan mereka, khasnya di kalangan generasi muda yang terpengaruh oleh globalisasi dan isu yang berlainan daripada yang mempengaruhi ibu bapa mereka. Mereka ini bukan saja tidak tertawan dengan apa saja penceritaan dalam media massa mainstream ataupun media massa perdana, mereka tidak membaca surat khabar pun, akhbar-akhbar harian perdana. Mereka tidak menonton pun TV-TV yang menjadi saluran resmi dan seumpamanya. Mereka teralih untuk melihat yang lain daripada segalanya itu. Pemilih pertama kali banyak yang tidak mengundi ya? Kebanyakan mereka sedemikianlah. Tapi cukup signifikan ya Pak ya, karena jumlah mereka mencapai 14%. Walaupun 14% itu agak kritis dalam keadaan di mana seseorang itu menang dalam keadaan majoriti yang kecil. Tambahan pula kita juga mesti ingat bahawa bagi Barisan Nasional bukan sedikit daripada kalangan mereka yang tidak keluar mengundi. Apabila voters turn out pada asalnya hanya sekadar 60% pada pukul 4, itu menunjukkan bukan kecil dari kalangan penyokong kerajaan Barisan Nasional yang barangkali tidak keluar untuk mengundi. Itu kepercayaan saya. Walaupun jumlah itu melonjak menjadi 70% kemudiannya. Tapi itu suatu petanda yang tidak baik bagi Barisan Nasional apabila jumlah yang keluar mengundi tidak besar. Sedangkan bagi parti pembangkang, pengundi dan penyokongnya akan tetap setia sama ada hujan ataupun panas. Dan ini memberi advantage kepada parti pembangkang. Sebenarnya letupan dari kaum minoritas tidak bisa lepas dari keadaan yang mencekik mereka sebelumnya, seperti misalnya media yang tidak mewakili aspirasi mereka, dan juga undang-undang keselamatan negara yang dianggap sangat represif. Nah, menurut Bapak, apakah itu yang mendorong mereka akhirnya menjadi meletup di pemilihan umum kali ini? Ya, pertamanya media massa yang dahulu begitu berpengaruh di saat-saat seperti ini tidak lagi sebegitu pengaruh. Saya tidak mengatakan mereka itu tidak relevan, tapi tidak lagi mempunyai dampak yang sebesar dahulu. Ketika mana rakyat hanya terhalang kepada media massa perdana, kepada radio dan televisyen rasmi. Artinya mau tidak mau mereka terpaksa mengikuti perkembangan daripada media massa ini. Tapi hari ini mereka boleh ketepikan saja, ignore apa yang ada dalam radio dan televisyen resmi, mengenepikan pembacaan surat khabar dan sebagainya. Ini menunjukkan mereka ini jauh lebih bebas daripada dahulu dan memungkinkan mereka ini bertindak sebagaimana yang mereka telah bertindak. Janji-janji sudah dibuat pada saat pemilu, baik dari politisi muda maupun dari politisi yang sudah lama berkecimpung di dalam politik. Nah, menurut Bapak,
seberapa besar hambatan yang akan dihadapi oleh politisi-politisi muda ini dalam mewujudkan janji-janji mereka? Memang benar bahwa apabila mereka sudah berjanji begitu rupa, mereka juga mungkin terperangkap dengan janji-janji itu. Kerana janji-janji yang dibuat itu ialah untuk menawan dan menyebabkan rakyat berpihak kepada mereka. Tetapi dengan kemenangan yang sebegini besar, mereka perlu deliver the good. Menunaikan janji-janji itu tidak semudah mana. Namun begitu, mereka boleh mengatakan bahawa mereka tidak menang sebuah negara. Bagaimana mereka dapat mengimplementasikan janji-janji itu dalam keadaan tampuk pemimpinan yang masih dipegang oleh Barisan Nasional? Artinya mereka hanya menang di negeri-negeri saja. Mungkin itu akan menjadi hujah mereka. Baik, terima kasih atas kesempatan diberikan kepada kami. Sampai di sini sudut pandang kali ini. Jangan lupa mengirimkan kritik dan saran Anda di alamat email kami di redaksi@astro.co.id. Saya Bayu Sugarda. Sampai jumpa di episode sudut pandang yang berikutnya.